Oli yksi kena suveommik. Suvel. Maa. Metsäseskus. Kass Pärts. Lõngus kiigutas jalgu ja nägi liblikat. Oi, liblikes. Kuid liblikas lendas nahku. Tulsi jõõrdes, roi. Ja järsku kuskib perse augusti mulle välja ennes. Lõngus ajas talle järgi. Oi, liblikas, roi. Kuradi jah, tule siia, raskistan sulle vartu perse. Tule siia, nahku kuusi. Oi, joppa, kolja vedas surres. Ja ehmatusest vastas. Lõngus ringi. Sai aru, et tal ei ole mitte kuskil karuuda. Ja kaugel metsa sees elasid kolm karu, kes küpsetasid kräkki. Isa karu, ema karu ja väike beebikaru. Ema karu ütles, kuulge, lähme praegu poodi. Mul on vaja soodat osta siin. Tulge kaasa. Kuhu ma selle vodka pudeli mõni? No kura küll, kuidas saab. Ja lõngus nägi jõhupalli. Ja jooksis selle juurde. Loomulikult. Ja siis nägi karude crackhouse. Ja nagu ikka. Kohe vaatas aknast sisse ja nägi kedagi on. Lõi jala kukse lähti. Avage maksu ja tolli jamet. Kas keegi on kodus? Vaatas ringi. Ja lasi ennast ise sisse ja vaatas. Oi, crack, raisk. Mõtles kohe hakates. Oi, nuusutas. Kurat ei kõlmalt ja teel valmis. Teist vaatas, oi, see on üldse perse keeratud. Vaatas kolmandat, see käib ka, aga hakkas hoopis sööma seda. Ja küfeldas näos sisse kõik ja nii et suugi ei liikult. Ja siis hakkas tal kõhus keevitama see reis. Mõtles, no kurat, kuhu ma nüüd sittuda saan. Ma ei lähe pakun tuppa. Siis vaatas, no sinna alla ma küll ei saa. Jah, käib see ka. Ja siis ta läks toe peale. Nägi kolme voodit, isa karu voodi, ema karu voodi ja väike lapse karu tati voodi. Ning läks kohe kõige väiksemasse. Ja jäi magama. Magama jäi. Magas. Uinus. Samal ajal tuli karud jälle tagasi. Oi mida, vana karu, persed küll räiskes mu kräkki neppis, no nii, noh. Ema karu vaatas. Mis pernussin käinud, on keegi ka minu kräkki neppid, noh. Väike beebi karu vaatas. Kuradi kurat, taldriku põhjas ei olnudki pilti. No mis pull siin nüüd käinud on? See ei lõhna hästi. Lähen vaatun üles. Ja väike karu karjus kohe. Näe, keegi kurat tolgustas akna lahti jättis raisk. Selle killumise peale ärkas lõngus üles vaatas, mida pergel, et hüppas aknast välja, vium, kadus. Ja murdis jala luud. Ja murdis jala luud, hüppas teised korrused alla.